Evet, tekrar merhabalar. Sevgili Orta Karadeniz'de bungalov kiralayıp oraya gitme hayalleri kuran kardeşlerimiz. Şimdi en son nerede kalmıştık? Bir status sorunumuz vardı. Statusları otomatikman true olarak kaydetmiyordu. Configuration'da belirtmemize rağmen mesela Department Configuration status has default value true dediğimiz zaman normalde bunu kaydeder. Biz status vermesek de true olarak kaydeder. Ama ve lakin birkaç araştırma yaptım. Net 8'de bu hatayı alan arkadaş çok bir bug falan diyorlar, bir şey diyorlar. Ben de çok irdelemedim konuyu. O yüzden şunu şöyle çözelim. Şu repository katmanında repositories altına gelip generic repository açın abi. Orada add async var ya hani. Orada hemen entity nokta status eşittir true. Direkt bunu ekleyin. Hiç uğraşmayalım. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum. Çalıştırdım. Açılsın. Açıldı. Şimdi mesela grup eklemek istiyorum. Post diyor. Create out diyorum. Biliyorsunuz bu şeyleri siliyorduk DTO'da olan. Siz bunlarla uğraşmak istemiyorsanız kayıt için ayrı DTO'lar oluşturup onları yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi Postman'de gerek kalmayacak buna. Bir kere kaydedeceğiz. Ondan sonra bir de olmayacak. Test grup dedim abi buna. Şunu silelim. Virgül de yok. Execute diyorum. Kayıt bir şekilde geliyor. Şimdi Management Studio'yu açıyorum SQL'i. Açılsın. Açıldı. Database'lere geldim. Fatih Joe diyelim. Tables. Groups. Select diyorum. Şu test grup bakın status 1 olarak geldi. Yani bunu çözmüş olduk. Generic'te yazdığımız için diğerlerine yazmamıza gerek yok. Şimdi devam ediyorum. Şöyle bir şey. Şimdi ben normal şartlarda bakın mesela biraz önce grup eklerken direkt ekleyebildim. Mesela groups controller ekleyebildim. Şimdi grupun hepsini almak istiyorum. HTTPS diyorum. Tekrar çalıştırdım. Boşuna kapatmışız. Gruplara geldim. Get diyorum. Get oldu yani. Oldu. Execute dedim. Bakın sadece statusu 1 olanları yani test grubu getirdi bana. Çalıştı. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Otomatikman zaten stop olmuş oluyor. Şimdi JVT'nin token'ın olayını burada size anlatacağım. Şimdi all kısmına geldim. Dedim ki buraya dedim ki authorize dedim. Tekrar çalıştırdım. Yani demek istiyorum ki ben burada token istiyorum kardeşim. Ben bunu bütün modüllere yapacağım. Sadece login kısmına yapmayacağım tabii ki de token almak için. Hani bir söz vardır bir şeylerde, lokallerde, derneklerde hani üye olmayan giremezler. Yani kısır döngü yani belki ben üye olmak için geleceğim. Yani gireceğim buraya. Nereden biliyorsun? Bunun gibi bir şey. Şimdi gruplara geldim. Get dedim. Bakın 401 verdi bana. Senin diyor kardeşim yetkin yok diyor buraya girmek için. Neden? Çünkü o token göndermedik. Gelin o zaman Postman indirelim. Şimdi Swagger'da böyle bir şey yok. Postman yazdım. Postman API platform. Geldim. Download diyorum buradan. Windows diyorum. 64 bit indir diyorum. Şahsen bir indirmiş bir kere. Bir daha ne gerek var? Şuraya geldim. Setup dedim. Doğrulanmış dosyayı indir. İndiriyor şu anda. Bekleyelim. İnsin. İndi. Çalıştıralım. Install it diyor. Bizden birkaç ayar isteyecek. SSL'e güvenmeyecek. Bir şeyler yapacak. Birkaç kere daha hata alacağız. Ben o hataları birlikte almak istiyorum. Hemen peşini düzeltmek değil. Postman'im açıldı benim. Bir sürü şeylerim var. Burada. Clear diyorum. Ben tertemiz bir şekilde başlayalım bu işe. Sizle beraber. Siz Postman tabii next belki de yükleyeceksiniz. Bilmiyorum. Şimdi burayı kapattım. Sildim yani. Hatta şunu da sildim. Discard. Bomboş bir şekilde kalbim kadar temiz bir yer açıldı bana. Artıya bastım. Get metodu. Şimdi benim Swagger'a geldim geri. Şurada bakın request URL çıktı bana. Bu sorguyu çalıştırdığımda. Bu URL'yi alıyorum.
Konsolum çalışıyor şu anda. Şey çalışıyor. Visual Studio'da çalışıyor. Send dedim. Bakın 401'i aldım burada. Şimdi geldim geri. Sizin ben yeni kurmadığım için muhtemelen olmadı. İnternetine bakabilirsiniz. SSL ile güvenme gibi bir şey çıkacak. O işaretleyeceksiniz onu. Bulmanız kolay. Buralara kadar geldiyseniz onu yaparsınız zaten. Şimdi burada önce ben login olmak istiyorum. Login diyorum. Trade out. E-mail. Fatih et fatihco.com. Geldim. Birden 6'ya kadar yapmıştım şifremi. Execute dedim. Şimdi bakın şu access token'ı alıyorum. E ile başlıyor. Şurada sonuna kadar. Kopyaladım. Hadi deneyelim. Postman'e geldim geri. Şimdi authorization var burada. Authorization'a bastım. Type'ı diyor. Type'ına bearer token diyorum. Bearer token. Buradaki token değerini soruyor bana. Bunu siliyorum. Bu benim eskiden kalma. Ctrl V diyorum. Ben token'ımı koydum buraya. Send dedim. Hala 401 diyor. Bakalım. Neymiş muhabbet? Neymiş sorun? Muhtemelen şöyle bir şey. Şuradaki program CS'te bir yerde bir yanlış yaptık. Token istiyor. Token audience dedik. Token security key. Gayet her şey yolunda aslında. Mesela şunlara false desem. Tekrar çalıştırsam. Ya hani sorun orada mı diye bakmak için yapıyorum bunu. Tabii ki de düzelteceğiz yani bunları. Geldim Postman'a tekrar çalıştı ya hani. Send diyorum. Hala 401 diyor. Paramsa geldim. Bir şeyim yok. Headers. Body'm raw JSON bir şey göndermiyorum şahsen. Hala 401 diyor. Canım arkadaşlarım ben biraz size çaktırmadan uğraştım. Sebebini buldum bu hatanın. Yani böyle bir saçmalığı tabii yapabiliriz. Önemli değil. Şimdi çözümü hemen size söyleyeyim. Servis katmanına geliyorsunuz. Manage Nugget Package diyorsunuz. Şurada install kısmında şu System Identity Model Tokens JVT'yi 8.01 var bende en son. Onu yükseltiyorsunuz. Ama yetmiyor tabii. Bir hata alıyoruz burada. Sonra Solution kısmına geliyorsunuz. Solution kısmında Manage Nugget Package for Solution diyorsunuz abi. Aynı sürümü buraya da yükleyin. Yani ikisine hem API'de hem serviste olsun. Ondan sonra çalışacak. Yani inanın ki saati de kontrol edebilirsiniz. 2 saattir ben bunu arıyorum. Niye böyle bir şey yaptım ben bilmiyorum. Users kısmına login oluyorum tekrar. Fatih et fatih.co.com. Yani akşam olduğu zaman böyle asfalyalarımız atıyor yani kısacası. Token'ımızı aldık. Geldik sonra. Neredeyiz? Şu niye böyle? Bu Postman yapıyor bunu ya. Neyse. Neredeyiz? Nerede? Postman. Postman'e geldim. Token'ı değiştiriyorum. Send diyorum. Denedim biraz önce zaten. Aynı şekilde geliyor. Şimdi dostlarım bu hata için kusura bakmayın. Ben her hatada beraber çözmeye çalışıyorum sizinle ama bunun ben biraz uzun süreceğini fark ettim. Durdurdum. İzle. Okuyor. Stack Overflow'lar, Chat'o'lar. Ben ChatGPT'ye Chat'o diyorum bu arada. En sonunda kendi kendime bunu çözdüm. Kimsenin bir şey söylediği yok. Sonrasında şimdi biz bunu yaptık. Artık token'ı istediğimiz yerde kullanabiliyoruz. Ben tabii grup controller'dan şimdilik şu authorization'ı kaldırıyorum. Bunlar bize lazım olacak ileride. Dediğim gibi Nugget Manager'dan güncellemeyi unutmayın. Hem serviste olacak hem API'de olacak. Olması gerekiyor zaten. Biri oluşturan onu kullanıyor. Biri de karşılayan o da kullanıyor. Bunu da bu şekilde çözdük. Şimdi artık sonraki aşamalarda ne yapacağız? İşlemlerimizi yapacağız. Yani borç öde, ürün sat gibi şeyleri yapacağız. Sonrasında
Artık bunu tamamlayacağız. Diyeceğiz ki API artık bitti. UI kısmına geçeceğiz. Şimdi UI kısmında tabii ki de biz orada kullandıkça yeni ihtiyaçlarımız olacak. O ihtiyaçlara göre işte ya şurada bir ID gelmesi lazım. Şurada bir fiyat gelmesi lazım gibi şeyleri karşılayacağız. Bir yandan bunu yapacağız. API'ye geri döneceğiz. Ondan sonra UI'ye döneceğiz. Yani bunları zamanla yaşayacağız. Hepsini. Olay bu şekilde. Olay tamamen bu şekilde. İşte authorization yapacağız. Tabii bu authorization bu arada şimdi bunu böyle yazıyoruz ya mesela. Authorize diyoruz. Biz bunu bu şekilde bırakmayacağız. Hani roller yaptık ya. Şurayı açacağız mesela atıyorum içini. Diyeceğiz ki roles diyeceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim işte root olabilir. Admin olabilir. Admin diyebiliriz. View diyebiliriz. Gibi gibi şeyler e, yapacağız. Bunları kullanacağız. Bakıyorum mesela başka yapabilecek bir şeyimiz var mı şu anda? Ona bakıyorum. Bir yandan süremize bakıyorum. Sonra, yani şu anda bir şey yok. Dediğim gibi ben sizden ricam benim gibi Nugget Manager'dan güncelleyin. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Status kısmını o şekilde çözdük. Onda da bir problem yok. Ya önceki benim API yaptığım API'larda hiç bunu yapmamıştım. Ama .NET 8'de ilk defa yapıyorum. Ben de sizinle beraber. Demek ki böyle bir problem var. Sorun değil. Şimdi bir sonrakinde artık şu kısmı yok mu hani save ederken, update ederken user ID 1 dedik. Buraya artık bize gelen token'dan user ID'yi çıkartacağız. Hepsini authorize koyacağız. Authorize olmadan hiçbir şekilde olmayacak. Her şekilde bundan sonra Swagger değil Postman üzerinden çalışacağız. Kimse artık bunu kaydeden arkadaş onun ID'si gelecek bize. Bu güzel bir şey. Bunu değerlendireceğiz beraber. Hep beraber. Düşünüyorum yani. Düşünüyorum bir yandan düşünüyorum da. Artı düşündüğüm şeyler var. Mesela e, podcastler çekmeyi düşünüyorum mesela. Artı başka konuşmalar olabilir. O olur, bu olur. GitHub üzerinde henüz bir şey paylaşmadım. İlk videolarda GitHub tam bahsetmiştim. Hani GitHub'a bir giriş yaptık ama ben yani 30 videoyu geçtik hala da GitHub'da herhangi bir şey yapmadım. Çünkü tek başıma yaptığım için bunu. GitHub ihtiyacı duymuyorum. O el alışkanlığı yok yani. Ondan da bahsedebiliriz. Yani GitHub'tan paylaşacağım. Bunların hepsini paylaşacağım ama zamanı gelince, vakti gelince paylaşacağım. Hata alan arkadaşlarım lütfen yorum yazın, mail atın. Gerekirse ararım ben sizi. Gerekirse işte AnyDesk'le, başka bir programla ne bileyim bir şeylerle bağlanır. Beraber çözeriz. Otururuz beraber lak lak yapa yapa bunu çözeriz. Bunda hiçbir problem yok. Yorumlaşırız, oradan çözeriz. Yani herhangi bir şekilde beraber çözeriz. Yani kesinlikle çekinmeyin bu konuda. Onda hiçbir problem yok. Bakıyorum yani hemen şu anda anlatabileceğim başka bir şey var mı diye. Hani JVT bu kadardı. Token bu kadardı. Token işleri. Bu hatayı ben ilk defa karşılaştım bu hatayla. Size göstermek istediğim bir şey var son olarak. Şimdi arkadaşlar F-Settings'e ben bir şey ekledim. Şu. Şimdi logging diye bir şey var burada F-Settings'te. Bu logging dediği şey ben şu bak çalıştırıyorum. Bunu indirdim aşağı. Benim ekranım niye böyle oldu? Konsolumu açtım. Login dediği ekran bu ekran. Bahsettiği arkadaş. Şimdi ben buraya Microsoft.NET Core Authentication'ı Information yazdım. Biraz da oradan buldum aslında. Mesela Microsoft ASP.NET Core Warning demiş. Ben buna da Information dersem Warning'inden Information her şeyi gösterir. Diyebilirim ki sadece error'ları göster. Diyebilirim ki sadece Warning uyarıları göster. Ben burada Information yaptım. Yani siz mesela bir yerde hata aldığınız zaman bunu yapabilirsiniz. Atıyorum istediğiniz yere breakpoint koyabilirsiniz. Hata çözmenin olayı budur. Ben e, yazılıma yeni başlayacak arkadaşlara da anlatacağım bunu. Yazılımı öğrenmenin en iyi yolu hatalarla karşılaşmak. Hataları yaşamak. Ben aşağı yukarı 20 yıldır yazıyorum bir şeyler. Ama PHP, ama olsun, ama busu. Nerede ne hata alınır? Hata nasıl çözülür? Biraz bazen olsun sürebiliyor yeni yaşamış olunca da fark etmiyor ama
vazgeçmeden, yılmadan nasıl çözülür? Bunların yöntemlerini anlatacağım. Bunun için şu anda size mesela ASP.NET Core'da mı Authentication'a mı hata alıyorsunuz? Yazın bunu kardeşim. Information. Bir bakın konsolda ne diyor, neden bahsediyor, sorun neymiş? Size yapsın. Burada yazdığınız şey şu konsolda çıkacak. Oradan araştırırsınız. Çeto'ya sorarsınız. Çetullah derim, Çeto derim. ChatGPT'ye. Ona sorabilirsiniz. Stack Overflow zaten sağ olsun çıkıyor. Yani bu kadar benim söylemek istediklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar.